Tá Gaelscoil Uí Ríordáin ansá I meallan chollaigh I gCorcaigh ag ceiliúradh 10 bliain ar an bhfód. Bhí deis gom labhairt le príomhaire na scoile Gabriel agus rointas na daoine óga faoi. Bunaí Gaelscoil Uí Ríordáin in 1983 6 páistí a bhí gin tá má nó hústéire agus tá an scoil anna bháil dí gearníigh blian agus tá míid an saneála 10 blian agus tá míid a geiliúrim blian agus I déanamh anna chuirdimeachta dhéagsúla. Anam níag an scoil inig an ile cháúil Seán ó Ríordáin. Bás inis cartha don Ríordánach agus chum sé marrán dáanta cáúla. I meas canánta sun tá cúil antí. Dáin bhfuil a rion le feiscint I besáistí na scoile. Tá an tálann in Gaelscoil Uí Ríordáin go mbíonn deisna a gcuin, chuiristeach ar chomórtais agus próteach in an ngníomhaíochtaí agusúla. Jamie ó Flanúra, nócht cúla cethir, Cúntaigh Corcaigh.